Lubok lok, An pe angeyo ka ce wun wubedo ka neno vidio moni ma obedo ka wot i kin piny ee tye ka timme i Kenya ka ca ni oo kono pasta moni oketo dako mo obuto ki ngom tye ka kiro gin moni obedo calo jigjig kiro i iye kiro i ngutegi owalo i dako-ni odongo i dako-ni pat ma i dako-ni yenge digi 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 nongo tye ka binyo binyo wa caka dako ni weng nongo tye ka ruco kome ruco oo cito kwede o wa i awang mac eh pingo mono jami eni wun mon aye wumaro cito iye pien an peya aneno laco mo ma nino mo ni o padi mo nyo pacta mo tye ka rwako cinge o wa i gine i tong udo bote. Because ka calo bota ni eni pastor be ringo ringo mo ki gum mo ma aba rubu batting ki wooking ki nga gi weng ma pastor be ringo ringo mo ma dok ci mak ne wa ki ka moni wa de dug de cak telo lega matir. Un mono mito tim dano ni? Eh? Umito kelo kit kit kiciran mo de i gangi ma dong bene utye ayenyo ngo? Ah!